Dalam perkara yang pertama, kehebatan syukur dan juga sabar itu memang sudah diberitahu oleh Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang telah pun saya nyata dari sudut bilangan ayat-ayat yang berbicara tentang persoalan tersebut. Dan dalam kenyataan tersebut, jika benar yang disebutkan tadi sebanyak 99 ayat menyatakan tentang balasan orang-orang yang bersabar itu, bukan hanya sekadar akan dapat mengalir sungai yang berada di bawahnya, tajri min tahtihal anhar, tajri min tahtihal anhar, mengalir akan air-air sungai yang berada di bawahnya. Allah nak memberikan gambaran betapa indahnya suasana dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Bahkan lebih daripada itu, seperti mana yang telah pun saya nyatakan tadi, pahala yang Allah berikan kepada mereka bighairi hisab, tanpa ada satu gambaran yang boleh dihisab dan dihitung dengan perhitungan yang ada di muka bumi Allah Subhanahu wa taala. Hitungan di dunia terhad, tetapi hitungan di hari akhirat itu satu gambaran yang tidak mampu untuk dibayangkan. Seperti mana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah mengatakan, a'adtu li'ibadis salihin ma la 'ainun ra'at wa la udhunun sami'at wa la khatarun ala qalbi bashar, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku sediakan bagi orang-orang yang salih, li'ibadis salihin, hamba-hambaku yang salih ini, sesuatu yang tidak mampu untuk dibayangkan, digambarkan oleh mata, wala uzunun sami'at, dan tidak mampu untuk didengari, suatu gambaran yang tidak pernah didengari oleh telinga, dan sesuatu yang tidak mampu untuk dibayangkan dalam hati dan pemikiran kita. Itulah dia pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala, di antaranya adalah sifat sabar. Dan saya tertarik juga dalam catatan Ibnu Qudamah Al-Maqdisi rahimahullah. Dalam catatan beliau mengatakan sebenarnya daripada sabar itu lahirlah sifat zuhud. Daripada sifat sabar itu lahirlah dapat kita memendam perasaan kita untuk memarahi orang lain, kadhiminal ghaiz. Daripada sifat sabar itu dapat melahirkan diri kita menjadi insan yang sentiasa berada dalam keadaan tenang dalam mengharungi sebab sepanjang kehidupan yang dihadapi. Itulah dia kelebihan yang ada pada sifat sabar tadi. Justru daripada itu Allah menyatakan demikian kerana Allah ingin mengingatkan semula kepada kita tabah atas segala ujian-ujian yang Allah berikan. Qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa alaihi fatawakkalu. Di antaranya ayat yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan dalam Al-Quranul Karim, katakanlah olehmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tidaklah menimpa ke atas diri kami melainkan sesuatu yang telah Allah tetapkan dalam kehidupan kami ini, illa ma kataballahu lana huwa maulana, dialah merupakan pemimpin ataupun dialah merupakan Tuhan kami. Wa 'alallahi falyatawakkalul mutawakkilun, dan kepada Allah bertawakal dan berserah diri orang-orang yang bertawakal. Baik, kemudian soalan yang kedua tadi, di antara apa yang diutarakan, apakah perlu perkara yang perlu untuk dititik beratkan dalam kaitan kita bab berkaitan dengan bab bersabar. Mudah dituturkan tapi payah untuk kita laksanakan. Saya nak mengambil kata-kata yang diucap juga oleh Ibnu Qudamah Al-Maqdisi ketika beliau membahaskan persoalan yang berkaitan dengan bab sabar ini. Beliau katakan ada 3 perkara dalam bab kita nak bersabar. Pertama, dalam setiap perkara yang berlaku dalam hidup kita ini, letakkan rasa ikhlas kita kepada Allah. Hati kita akan berbicara di saat permulaan kita menghadapi hal tersebut. Ya Allah, kau jadikanlah hatiku ini tabah, dan segala apa yang berlaku dalam diriku itu adalah kehendak daripada-Mu, wahai Allah Subhanahu wa taala. Itu tanda redha yang lahir daripada hati kita. Itu pada permulaan berlakunya. Kemudian pada saat ketika kita sedang menghadapi hal tersebut, khususnya dalam bab kita bersabar untuk melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, di saat itu jangan kita leka dan juga lalai ketika kita melaksanakan. Ni kadang-kadang kita menunaikan solat, bukan mudah kita nak buat solat-solat sunat sebagai contohnya tahajud, ya, solat sunat nawafil dan sebagainya, sama ada sunat ab'ad dan sunat-sunat yang disebut sebagai ibadah-ibadah sunat dalam amalan-amalan kita, ya, qabliyah ataupun ba'diyah. Maka pada saat yang serupa, ia bukan merupakan perkara yang mudah. Dan saat ketika kita melaksanakan amalan-amalan tersebut, kata Ibnu Qudamah Al-Maqdisi rahimahullah, letakkan diri kita ini insan yang tidak lalai dan leka di saat ketika kita melakukan amalan-amalan tersebut. Ini yang perlu kita titik beratkan. Dan kemudian yang ketiga, di antara amalan yang perlu kita letakkan sabar dalam diri kita ini, jangan kita membicarakan apa yang telah kita lakukan dalam kehidupan kita ini, kita beritahu kepada orang lain. Subhanallah. Itu di antara perkara yang kadang-kadang kita tak mampu. Kita dah bicara malam tadi, ya Allah, tahajud yang aku laksanakan tadi bukan 2 rakaat, 8 rakaat aku dapat buat. Mudah-mudahan ikutlah jejak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rugi dengan ucapan tersebut, kita tidak mampu untuk bersabar menjaga mulut kita dan akhirnya kita menuturkan. Hatta termasuk
Kalau kita melihat dalam bab tersebut nak menceritakan tentang kisah yang berlaku di kalangan para sahabat, mereka ini bersabar sehingga mereka menyembunyikan musibah yang berlaku dalam kehidupan mereka. Antaranya salah satu perkara yang mungkin boleh saya sebutkan dalam pertemuan kita pada pagi ini, kisah yang berlaku di antara pasangan suami isteri. Ummu Sulaim Ar-Rumaisa radhiyallahu anha bersama dengan Abu Talhah radhiyallahu anhu. Abu Talhah pergi meninggalkan keluarganya untuk berniaga, mendapatkan rezeki daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila balik sahaja dalam tempoh beberapa hari dan kemudian pulang semula untuk bertemu dengan keluarganya, anak mereka ini meninggal dunia. Dan pada saat ketika itu, subhanallah, apa yang ditunjukkan oleh Ummu Sulaim datang bertemu dengan suaminya ketika itu. Ummu Sulaim tidak memberitahu tentang hal tersebut. Pada waktu malam mereka berada bersama dengannya, bergaul bersama di waktu malamnya sebagai pasangan suami isteri tersebut. Pada paginya disediakan makanan dan minuman. Di saat itu dia pun berkata kepada suaminya, "Bang, kalau sesuatu perkara yang kita pinjam daripada seseorang itu, apakah wajar untuk kita pulangkan semula?" Maka kata Abu Talhah radhiyallahu anhu, beliau mengatakan, "Sudah tentulah, sebab kita meminjam sesuatu daripada seseorang, maka wajib untuk kita memulangkan semula apa yang kita pinjam." Nah, abang, saya nak bagi tahu kepada abang bahawa sesungguhnya anak kita ini telah pun meninggal dunia, dan kita tahu anak ini adalah merupakan pinjaman sementara daripada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, disembunyikan cerita-cerita tersebut itu daripada suaminya, sehinggalah suaminya di waktu paginya berada dalam keadaan tenang. Ketika itu barulah diberitahu tentang hal tersebut. Maka kata para ulama, di antara daripada hadis ini disebutkan oleh para ulama, kitmanul musibah, menyembunyikan tentang musibah tersebut itu di antara tahap yang tertinggi bagi seseorang yang ditimpa dengan sesuatu musibah tersebut. Jadi dalam hal-hal seumpama ini tadi, perkara inilah yang perlu dititik beratkan di saat ketika kita menghadapi cabaran untuk kita bersabar dalam setiap ujian-ujian yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Allahu a'lam. Mungkin mampu untuk kita lepaskan, tapi Allah bagi ruang pada kita. Buat salah kita kepada Allah Subhanahu wa taala, saat ketika Allah uji kita, kita bersabar, maka saat ketika itu kita akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ganjaran keampunan daripada Allah atas dosa-dosa yang kita lakukan. Mukaffirat az-dzunub, dia dapat menghapuskan dosa-dosa yang kita lakukan. Yang kedua, doa yang Allah berikan pada kita. Surah Al-Baqarah tadi dalam ayat yang saya sebut, antaranya Allah sebut sambung lagi dalam ayat orang yang apabila ditimpa dengan musibah mereka istirja'. Mereka menyebut inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ucapan yang diajar oleh Allah Subhanahu wa taala secara jelas dalam Al-Quran. Dan kemudian Allah mengatakan orang yang mengucap ini siapa? Ulaika alaihim salawatum mir rabbihim wa ulaika humul muhtadun. Mereka itu adalah merupakan orang-orang yang mendapat kebaikan doa daripada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka adalah merupakan orang-orang yang mendapat hidayah daripada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, kita sebut perkataan ini tak sedap, rupa-rupanya Allah Subhanahu wa taala menanti dan menunggu ucapan-ucapan yang kita tuturkan. Yang ketiga, sesungguhnya apabila kita menyebut dengan ucapan-ucapan tersebut, perkataan-perkataan yang menandakan tanda kesabaran kita, tabahnya kita dalam mengharungi dugaan-dugaan daripada Allah Subhanahu wa taala, di hari akhirat kelak akan mendapat suatu ganjaran yang begitu besar daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, kisah bagaimana seorang suami yang ketika itu menanti kehadiran anaknya yang dilahirkan setelah bertahun bersama dengan pasangannya. Ketika itu Allah kurniakan seorang anak, ditakdirkan anaknya meninggal di saat tersebut. Bayangkan anak yang dinanti-nantikan meninggal ketika itu, dan akhirnya dia mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan dia juga menyebut alhamdulillah, bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah lihat apa reaksi yang kita lakukan. Dan ketika itu Allah mengarahkan malaikat, tolong lihat apa yang dilakukan oleh lelaki tadi di saat ketika nyawa anaknya ketika itu dicabut. Lantas kata malaikat kepada Allah Subhanahu wa taala, hamidaka wastarja'. Dia memuji engkau wahai Allah Subhanahu wa taala, dan dia mengucap inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah berkata kepada malaikat, ubnu lahu baitan fil jannah wasammuhu, dan wasammuhu bil baitil hamd, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah kata dalam hadis tersebut, dalam sebuah hadis kursi, di mana Allah menyebutkan, tolong binakan wahai malaikat nanti bila dia masuk dalam syurga sebuah istana, namanya adalah istana pujian daripada Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Maka kalaulah kita dapat berpegang dengan prinsip sebagai seorang yang beriman kepada Allah, yakin dengan qada dan qadar daripada Allah, hati kita akan merasa tenang. Apa yang Allah datangkan kepada kita, musibah yang sebentar,
Dan pada saat yang serupa tuan-tuan, jangan lupa tadi doa yang saya sebutkan bagi orang yang ditimpa dengan musibah selain daripada istirja. Doa yang kedua baca Allahumma ajurni ataupun Allahumma ajurni. Ada dua riwayat dari sudut sebutan tersebut. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah pahala atas musibah yang menimpaku ini ya Allah. Wakhluf li khairan minha, dan gantikanlah sesuatu yang lebih baik untukku daripada musibah yang menimpaku wahai Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberikan ketenangan kepada kita bersama di saat ketika kita ditimpa dengan musibah, dan mudah-mudahan Allah menjadikan tuan-tuan dan puan-puan yang ditimpa dengan musibah tersebut daripada kalangan orang-orang yang layak untuk menerima anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Insya-Allah. Kita kena ingat anak yang dilahirkan itu adalah merupakan satu rezeki yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita, dan ia juga merupakan sebab yang boleh menyebabkan kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Jelas dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat daripada Imam Muslim, "Idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min thalas." Meninggalnya anak Adam, dia akan meninggalkan tiga perkara. Salah satu daripadanya adalah merupakan anak-anak yang saleh, yad'u lahu, yang mendoakan baginya. Yang kedua, pada saat yang serupa saya teringat dalam surah At-Taghabun pada ayat ke-15, Allah Subhanahu wa taala mengatakan, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, innama amwalukum wa auladukum fitnah, innallaha indahu ajrun azim. Allah mengatakan dalam ayat tersebut, sesungguhnya harta-harta kamu dan juga anak-anak kamu itu adalah merupakan ujian yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala, dan sesungguhnya di sisi Allah Subhanahu wa taala juga ada ganjaran yang besar yang akan disediakan kepada mereka. Maka pada saat yang serupa, anak-anak ini adalah merupakan salah satu cabaran yang perlu dihadapi oleh ayah dan ibu di saat ketika membesarkan anak tersebut. Memang kadang-kadang ada perkara-perkara yang berlaku kepada anak-anak ini kurang digemari oleh ayah dan ibu. Mungkin juga sebab berlaku demikian itu tuan-tuan dan puan-puan, mungkin kerana dulu sikap kita begitu. Sebab itu ada dalam satu, saya terlupa sama ada kata-kata para ulama ataupun hadis yang mana disebut dalam satu kata-kata tersebut antaranya oleh Syekh Abdullah Nasir Udwan dalam kitabnya Tarbiyatul Aulad, pendidikan anak-anak itu. Beliau katakan satu kenyataan yang disebut barru aba'akum tabarrukum abna'ukum. Buat baiklah kamu kepada ayah dan ibu kamu itu, nanti anak-anak kamu juga akan melakukan kebaikan kepada kamu. Maka ada kemungkinan kita muhasabah balik diri kita, mungkin berlaku demikian ni sebab dulu kita lakukan demikian. Nah, ketika itu kita dapat menenangkan perasaan dan juga jiwa kita. Yang kedua tuan-tuan, para hadirin dan hadirat yang dikasihi dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di saat ketika kita menceritakan perkara yang tidak baik kepada anak-anak tadi, ini akan memberikan masalah yang besar. Saat ketika meninggalnya, mungkin kita meninggal lebih dahulu daripada anak-anak tersebut. Anak-anak nanti yang mendengar cerita-cerita yang telah disampaikan oleh ayah dan ibu, itu mungkin akan mempersalahkan anak-anak yang telah diceritakan keburukannya kepada mereka. Jadi pada saat ketika itu akan timbullah tadi cerca-mencerca, kata-kata nista dan tidak baik, sehingga menyebabkan anak tadi dia tidak akan mengenang budi kepada ibunya dan juga ayahnya di saat ketika mereka itu meninggal. Tuan-tuan dan puan, masa kita tidak panjang. Saya cadangkan kepada tuan-tuan dan puan-puan rujuk cerita tentang kisah Nabi Yusuf AS. Itu cerita yang cukup menarik dalam kehidupan Nabi Yusuf AS. Walaupun ayah Nabi Yusuf AS adalah Nabi Yaqub AS daripada kalangan para anbiya, tapi bagaimana keadaan adik-beradik Nabi Yusuf AS, dan itu dibicarakan oleh para ulama-ulama tafsir dengan perbincangan yang cukup panjang, menceritakan tentang bagaimana Nabi Yusuf AS hidup dalam keadaan yang tidak tenang bersama dengan adik-beradiknya, tetapi Allah Subhanahu wa taala telah menjanjikan di hujungnya, setelah kesabaran yang dilalui oleh Nabi Yusuf bukan setahun, bukan 40 tahun, bahkan lebih daripada itu menurut sebahagian kata-kata ataupun pandangan daripada para ulama, itu nak menyatakan bagaimana hidup Nabi Yusuf AS dipenuhi dengan kesabaran. Akhirnya dia berjaya dalam mengharungi keadaan tersebut, dan baginda Nabi Yusuf AS menjadi seorang yang cukup dikenali di bumi Mesir. Bahkan dia adalah merupakan punca untuk menyatukan semula adik-beradiknya yang bergaduh dan bertelagah dalam kehidupan ketika itu. Itu cukup menarik. Justru itu cadangan dan juga nasihat daripada saya kepada ayah dan ibu. Jaga perkataan, tutur kata yang ada dalam dirinya. Jangan menyebut perkataan-perkataan yang tidak baik terhadap anak-anak kita. Mungkin anak-anak kita ini dia akan menjadi baik sesudah kematian kita. Mungkin di saat hidup kita, kita nampak nakalnya mereka. Di saat hidup kita melihat degilnya mereka untuk menerima nasihat daripada kita. Tapi kemungkinan mereka lah yang akan menjadi anak yang soleh di saat ketika kematian kita. Waktu itu barulah kita akan menjadi insan yang beruntung, yang digambarkan oleh Nabi SAW.
Satu ketika Rasulullah menceritakan tentang kisah seorang ayah pelik, kenapa dia meningkat kedudukannya, darjatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika itu Rasulullah kata, bistighfari waladika lak, dengan sebab anak kamu di saat kematian kamu, dia sibuk untuk memohon ampun kepada Allah atas kesalahan-kesalahan yang kamu lakukan. Dengan sebab itu kamu meningkat kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Justru itu kita kena fikirkan tentang soal-soal seumpama ini. Dan yang paling penting, ucapan daripada ayah dan ibu terhadap anak-anak itu cukup berbisa. Kalau sekiranya kita berkata dengan perkataan yang tidak baik, itu lebih mudah untuk dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau kita bercakap dan mendoakan mereka dengan kebaikan, disitulah tempat untuk merubah akhlak dan kedudukan mereka menjadi lebih baik, insya-Allah. Justru jagalah mulut kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyelesaikan permasalahan yang berlaku dalam kehidupan kita berkeluarga, insya-Allah. Insya-Allah. Amin ya rabbal alamin.